Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һеҙгә барында. Аппак ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуар таңдар алып килһен һеҙгә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар тип, матур шиғыр юлдарынан башлайбыҙ бөгөнгө тапшырыуҙы. Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасыларым. Ҡыҙыу йәй мәленең дә ҡап уртаһына аяҡ баҫтык. Ошо матур көндә донъяға ауаз һалыусы тамашасыларыбыҙҙы ғүмер байрамдары менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Шишмә ҡалаһында йәшәүсе әсәйебеҙ Фәүзиә Мөхәммәт Нурғыҙы Ғарифиянованы 90 йәшлек күркәм ғүмер байрам менән тәбрик итергә һәм күңел түрендә ятҡан иң изге теләктәребеҙҙе, рәхмәт һүҙҙәрен юлларға теләйбеҙ тип башланып китә был хат юлдары. Әсәйебеҙҙең бала сағы еңелдән булмай. Әсәһе 33 кенә яшендә яҡты донъяларҙан китеп бара. Атаһы 5 балалы үгәй әсәй алып ҡайта. 18-лә тулмаған әсәйебеҙ Яңауыл районынан Ишембай ҡалаһына юл тота. Ишембайҙа йәшәүсе туғандарына бар эштәрендә лә ярҙам итә. Тимер юл станцияһында хеҙмәт юлын башлай. Бер нисә йылдан трикотаж әйберҙәр фабрикаһында эшләп ала. Беренсе интернат мәктәбендә 20 йылдан артыҡ эшләү дәүерендә хеҙмәттәштәр араһында хөрмәт ҡаҙана. 1990 йылда хаҡлы ялға сыға. Ишембай милли мәҙәниәт үҙәгендә ойоштырылған Татар таң ансамбленә килеп, унда үткәрелгән барлыҡ сараларҙа ҡатнашып, оҙаҡ йылдар йөрөп дуҫтарының, райондаштарының ихтирамын яулай. Әсәйебеҙ аш-һыуға ла бик оҫта, уның бауырһаҡ бәлештәрен ашап туйырлыҡ түгел. Дуҫтарын да һыйларға ярата. Һөйөклө кешебеҙ беҙҙең тик ултырырға яратмай. Өйөбөҙ алды тәҙрә төптәре гөл баҡсаға әйләнә. Беҙҙе лә тәртипле итеп, кешеләргә ихтирамлы булырға өйрәтеп үҫтерҙе. Төрлөбеҙ төрлө яҡтарҙа йәшәһәк тә, уның йылыһын тойоп көн итәбеҙ. Әсәйебеҙ эргәһенә һағынып ҡайтабыҙ. Тағында беҙҙе шатландырып, үҙ аҡылында булып, үҙ аяҡтарында йөрөп, күҙҙәре күреп, ғәзиздәренең уңыштарына һөйөнөп йәшәһен инде әсәйебеҙ тип хаттарын дауам итә балаларығыҙ. Донъялағы һәр бере яҡшылыҡтан өлөш сыҡһын һиңә мул ғына. Беҙ теләйбеҙ һиңә аҡ бәхеттәр, шатлыҡтарға илткән юл ғына. Сәләмәтлек ташламаһын һине, һәр бер көнөң үтһен шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге юлдаш булһын һиңә һәр саҡта. Йөрәктәрҙән сыҡҡан наҙлы һүҙҙәр, күңелдәрҙә булған саф хистәр. Оҙон ғүмер, яҡты матур тормош, беҙҙең һеҙгә әйтер теләктәр. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге юлдаш булһын һиңә һәр саҡта тип, иң изге теләктәрен шиғыр юлдарына ҡушып, барлыҡ балаларығыҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ, бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ, туғандарығыҙ исеменән ҡыҙығыҙ Зөлфиә юллай.
артык берни кәрәкмәй. Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Көйргәҙе районы Абдул ауылында туып үтеп, әле өгендә Күмер тау ҡалаһында көн итеүсе Наилә Наил ҡыҙы Ғәбитованы саҡырабыҙ. Ҡәҙерле, һөйөклө, беҙҙең иң яратҡан Наилә апайыбыҙ. Һине матур ғүмер байрамың 65 йәшлек юбилейың менән ихлас ҡотлайбыҙ. Бөгөнгө матур көндә йөрәк түренә йылған иң матур, иң йылы, иң изге теләктәребеҙҙе һәм рәхмәт һүҙҙәрен юллағыбыҙ килә. Һин һәр ваҡыт беҙҙең өсөн иң хәстәрлекле, иң яҡшы, мәрхәмәтле һәм оло йөрәкле яратҡан апай, һеңле, инәй һәм нәнәй. Беҙ ҙә, балаларыбыҙ ҙа һинең ҡулда үҫтек. Хәстәрлекле, иғтибарлы булыуың, беҙҙең өсөн эшләгән изгелектәрең өсөн рәхмәт. Һин бөтмәҫ энергия сығанағы. Тирә-яғындағыларға, яҡындарыңа ла әйтеп аңлаталмаҫлыҡ көс бирәһең, рухи аҙыҡ өләшәһең, ҡыйын ваҡыттарҙа кәрәкле һүҙҙәр таба беләһең. Тормошҡа ғашиҡ һәр эштең тәмен белеп, оло ләззәт менән ихлас эшләйһең һәм йәшәйһең. Һинең бер генә минутта тик торғаныңды күргән юҡ. Һәр саҡ хәрәкәттәһең. Апайыбыҙ беҙҙең һәр беребеҙ өсөн өлгө. Уның ныҡышмал, сабыр, ныҡлы рухына, киң күңелле булыуына ҡарап хайран ҡалабыҙ. Артабанда ошо бөтмәҫ, төкәнмәҫ энергияң юғалмаһын. Ҡәҙерле беҙ, байрамың менән ҡотлап, һаулыҡтың ҡоростай ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, эштәреңдең һәр ваҡыт уң, тормошыңдың ырыҫлы, ҡотло булыуын ғына теләйбеҙ. Киләсәктә лә тормош юлың тик бәхет, ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән генә торһон. Туғандарыңдың хөрмәтендә, яҡындарыңдың шәфҡәтенә төрөнөп кенә йәшә. Ҡайғы хәсрәт үҙеңде урап үтһен. Һәр ваҡыт шулай изге күңелле, яҡты йөҙлө, оло йөрәкле булып ҡал. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй сабыр булып һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып үткән ғүмергә үкенмәй. Балаларыңдың изгелеген күреп әлегеләй, изге күңелле, асыҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, Наилә апай. Һине бик ныҡ яратабыҙ. Юбилейың менән тип хаттарын йомғаҡлай. Апайығыҙ, туғандарығыҙ һәм уларҙың балалары. Тамсылары уйнай, яш сылатҡан бит алмаңынан, бер үбәйем әле апай. Ак сәскәләр, өҫтәренә сафлыҡ йыйған, һинең оло йөрәгеңә минең дә хистәр
15 июль günde Өфө қаласында көн итүсе Айрат Мәсхәр улы Гыйлманов үзенең матур гомер байрамын билдәләй. Якыныбызды туган көне менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң ихлас теләкләребезне юллагыбыз килә дип башланып китә сираттагы хат юлдары. Айрат Мәсхәр улы Балтас районының Еләбекүл авылында көн итүсе матур гаиләләрнең берендә үз ул арасында иң кесеһе булып дөньяга килә. Ата-әсәһе эштә сакта уны агайдары тәрбияләй. Кадерлебез әлелә шул вакытларда айрылса йылылык менән искә ала. Агайдарына бала сагында уны карагандары, хәстәрләгәндәре өчен рәхмәтле. Кескәй генә вакытына якыныбыз тырыш, ныкышмал, әүдем максатына ирешүсән булып буй итә. Әлелә дусларына, тугандарына һәр сак ярдәмгә килергәдер. Айрат тормышта лидер, һәр вакыт куйган максатларына өлгәшә. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән кебек, Айраттың да кулыннан килмәгән эше юк ул. Кайнаһының яраткан кияүле ул. Йорт кура тирәһендә эштәрде лә бергәләшеп, кәңәшләшеп эшләйдәр. Кадерле кешебез, улым, тормыш иптәшем, атайыбыз, кияүбез, ебнәебез турында бик күп матур һүзләр әйтергә мөмкин. Ул һәр табындың бидәге. Барыһы менән дә тиз генә уртак тел таба белә. Тау саңгыһында шыурга, туристик ялга йөргә ярата. Туган авылына әсәһе янына ла еш кына кайтып ярдәм итеп китә. Улы Айнурга, кызыбыз Анель Амальга ян атып торган хәстәрлекле атай дип хатын дәвам итә Айрат Мәсхәр улының катыны Зилә һәм елы истәлекле котлау һүзләренә үсә. Яраткан һәм кадерле улымды, тормыш иптәшемде, кияүбезне һәм атайыбызны юбилей менән котлайбыз. Һине гаиләбезнең терәге иң яхшы һәм хәстәрлекле ул, ир һәм атай. Туган көнең менән һине, кадерлем. Һинең үтәһе тормыш юлың асык, якты һәм тигез булһын. Юлыңда тик ихлас һәм иң яхшы кешеләр генә асраган. Бар теләкләреңдә тормышка ашһын. Кырыстай ныклы һаулык, бәхетле тулы тормыш, яхшы кәеф теләйбез. Якты алтаңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын, балкытып торһын. Киләсәк елдарың өмет менән тулы булып, гомер йомгагың, шатлык һөйнестергә генә тулып тәгәрәһен. Якындарыңның терәк таянысы булып, тирә-якка ян өстәп, нур һибеп матур яшә. Без һәр вакыт һинең иргәңдә булырбыз. Без һине яратабыз дип эндәшә һәзгә якындарыгыз. Тормыш хукмагынан горур атла, каршылыктар булһа туктама. Һау сәламәт булып, озак яшә, якындарың менән янәшә. Иң изге теләктәр менән әсәегез Мәүлия, тормыш иптәшегез Зилә, кайны кайнәгез, балаларыгыз Айнур, Анель, Амаль, агайыгыз Илшат, иңкәйдәрегез Эльвина, Фәдилә, тугандарыгыз Фиданис, Илназ, Тимур, Илһияр, Гөлназ. Пап, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, успехов, оставайся таким же классным, я тебя люблю. Пап, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья и много денег. Поздравляю. Папа, я тебя люблю. Шулай ук котлау хаттарына барлык тугандарыгыз, дусларыгыз да башла. Улар һезнең өчен матур йыр куюларыган рәхим итеп тыңлагыз. Таңнарда Безінің үшін шығар қияшта Сенің есімі шешме мұңадай Yazылғандар ол менің язмышқа Күміліп назларға барыр біз Язларда яшлік деген yazılarda Gül birge, gel birge Yaşayık biz bezirde Ağ bəxtlərdə Nasıl gitsin gün birge Gül birge, gel birge Yaşayık biz bezirde Ağ bəxtlərdə
Yazgı güller çeşek atkanıda Sandı başlarda sayrağanda Süvekdelerini bilir biz Kıvıllar jırların tığılağanda Gümülüm nazlarga bağır biz Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gül birge yaşayık biz bir siride O gübekitlerde nasip etsin ömürge Gül birge yaşayık biz bir siride O gübekitlerde nasip etsin ömürge Gül birge yaşayık biz bir siride O gübekitlerde nasip etsin ömürge Gel birge yaşayık biz bir siride O gübekitlerde nasip etsin ömürge Безнең кадерле кешебез, тормыш иптәшем әсәебез ошо көндәрдә матур байрамын, туган көнен билдәләнә. Газизебезне һеҙҙең тапшырыу аша котлап китергә ашыгабыз дип башланып китә хат юлдары. Айгөл Салават кызы Юнысова 1984 елның 17 июлендә Кыргәҙе районы Яҡуп авылындагы ишле ғаиләлә донъяға килә. Бала үҫмер сағыла ошонда үтә. Мәктәпте ошо уҡ ауылда тамамлағандан һуң Күмертау ҡалаһындағы училищеларҙың береһендә ашнаҡсы кондитер һөнәренә эйә була. Әлеге ваҡытта һөйөклө ҡатыным кескәй улыбыҙ Әмир менән декрет ялында. Уға тиҙҙән 2 йәш тула. Өлкән игеҙәктәре Хәсән менән Хөсәйен 6-нсы класты тамамланылар. Ошолайтып гөрләтеп, матур итеп ишле ғаилә булып Күмертау ҡалаһында йәшәп ятабыҙ. Минең ҡатыным үҙ алдына ҡуйған маҡсаттарына ирешеүе, эш һөйөү, гөл сәскәләр яратыу, уңған хужабикә, һөйөклө әсә, тоғры ҡатын, йыр-моңға ғашиҡ булыу менән айырыла. Асыҡ күңел, ихлас Айгөл Салауат ҡыҙын туғандары ғына түгел, эшендәге хеҙмәттәштәре лә яратып хөрмәт итә. Ҡулынан килмәгән эше юҡ, аш-һыуға ла бик оҫта. Ул үҫтергән гөл сәскәләр күҙҙең яғын алып тора дип хатын дауам итә ғаилә башлығы Әнүр һәм Ихлас ҡотлау теләктәренә лә үсә. Тормош иптәшем, әсәйебеҙ һине матур ғүмер байрамың менән ихлас күңелдән ҡотлап, йөрәк түренә йылыған иң изге теләктәребеҙҙе генә еткерәбеҙ. Киләсәк көндәрен өмөт менән һуғарылып, ғүмер йомғағың шатлыҡ, һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, яҡындарыңдың игелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, бергә оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Ер шарының бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы иң матур һүҙҙәрҙең иң йылыһын һиңә әйтәһе. Ал һин беҙҙән тәбрик һүҙен, ошо булһын оло бүләгем. Тыныс тормош менән гел шат йәшәү, оҙон ғүмер һиңә теләгем тип, иң изге теләктәрен тормош иптәшегеҙ Әнүр, улдарығыҙ Хәсән, Хөсәйен, Әмир юллай. Ағынып яна йөрәк, осрашабыҙ ни кирәк, йәшәрерсен, йәшнәрерсен, миңә бары һин кәрәк. Һиңә барыр юлымда, үҫә ҡуйы тал тирәк, аҙаштырмаҫ өсөн юлда, миңә бары һин кәрәк. Мең төрлө ғазаптарҙы тыйҙыра бит бер йөрәк, иң бәхетле булыр өсөн миңә һин генә кәрәк. Мең төрлө ғазаптарҙы тыйҙыра бит бер йөрәк, иң бәхетле булыр өсөн миңә һин генә кәрәк. Сәләм килә үҙең юҡ, өҙөлә шуға үҙәк. Серҙәремде һөйләр өсөн миңә бары һин кәрәк.
Яратулы караштан гөлдер үтә тизерәк. Иң матурын бирересен миңа бары һин кәрәк. Мең төрле газапларны кайдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булырсың миңа һин генә кәрәк. Мең төрле газапларны кайдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булырсың миңа һин генә кәрәк. Йөгереп менәр инем таудары биегерәк. Шунда бергә менерсең миңа бары һин кәрәк. Авыр сахар килгәндә булырмын һиңа терәк. Тынауларда удырырсың миңа бары һин кәрәк. Мең төрле газапларны кайдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булырсың миңа һин генә кәрәк. Мең төрле газапларны кайдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булырсың миңа һин генә кәрәк. Исеңдәме җаным синең белән тәүге кабат очрашулар. Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Еллар уза без синең белән. Шул ук күркәм, шул ук гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә. Барча галәм һәр чак шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә. Имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без
гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөлбергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Yüreğimde bir serim var, o sır yarım nesinde. Yanım sınlap gider kıvık, көңіл қылыма тиһәң. Нимә әйтеринең микән, һине яратам тиһәм. Алтыным, һин алтыным, йөрәгемдә ялкыным, алтын гырдымда
Ümit edilmeyen yine Karşıma sıkan yine Ömür boyuna yol almaz Yoldaşım bulhan yine Gümüşler kongan saktala Bir-birge bulhak yine Altın kızlarga yetkense Gel birge bargak yine Altınım yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Tinigine oylap yendim İlkahindekisinde Yüreğimde bir serim var O sır yarım nesinde Yanım sınlap gitter kıvık Көңіл қылынма тиген Неме айтерінің икен Хире яратам тиген Алтыным, мен алтыным Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınlardan da kıymetli hin maturum Yazlarının nazına Sabır et gitmesin Qalale azlığına Şeylerinin jılısı Көңілді қозғатты İşleri sin bulup Tibrettip yıklattı Dinledim min sine injalı yangırga Dinledim kıyaşqa Şattım davılga Sağlıdan шығарда Yaşımdı yüreğim Min sine бәхетнің өзіне dinledim Dinledim min sine injalı yangırga Dinledim kıyaşqa Şattım davılga Sağlıdan шығарда Yaşımdı yüreğim Min sine бәхетнің өзіне dinledim
да айғала таныш кестер сихрейін әй мұхаббат оттарға мені алды ялы қаныда яндырды да жүректі мәңгі қалды ялы қаныда яндырды да жүректі мәңгі Урмәгіл әй мұхаббат ауыздарға урап алдың жүректі тамыр яйып жеңімәз гүл болып қалдың жүректі тамыр яйып жеңімәз гүл болып Ядым талы әрәмәгән аққыштар қайтыр инде туған яғым гелдә ойлап ағынам шулай ине Андуғаслы бұлбұл құшлы бұл менің туған елім Осар қанаттар берусе ен менің туған ерім Андуғаслы бұлбұл құшлы бұл менің туған елім Осар қанаттар берусе ен менің туған ерім Ситілері де көп мейірімді туған яққа yok кеңді Өдейлен өт туған яғым ағынмай икен кімді Андуғаслы бұлбұл құшлы бұл
бактылы, йырлы моңлы, эй газиз туган ягым. Кайда калды ялан аяк, йөгереп йөргән сагым. Тапшырыбызды йомгакларга ла вакыт килеп етте. Бүген гомер байрамдарын билдәләгән һәр кемгә гаилә иминлеге, һаулык, бәхет, уңыштар теләп киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз.